terre engloutit les cités qui la couvrent, que le vent sème au loin poison voyageur. Quand l'ouragan mugit, quand des monts brûlants s'ouvrent, c'est le réveil du Dieu vengeur. Ici, là, sans fin les clémences célestes, le monde à ses signes funestes ose répondre en les bravant. Un homme alors, choisi par la main qui foudroie, des aveugles fléaux ressaisissant la proie, paraît comme un fléau vivant. Parfois, il eut maudit de la fureur suprême, entre les nations des hommes ont passé, triomphateur longtemps armé de l'anathème, par l'anathème renversé. Dans l'esprit de Nemrod héritier formidable, ils ont sur les peuples coupables régné par la flamme et le fer. Et dans leur gloire impie, en désastre féconde, ces envoyés du ciel sont apparus au monde, comme s'ils venaient de l'enfer. La guerre, de loi franchie, quand la reine des nations descendit de la monarchie, prostituée aux factions, on vit, dans ce chaos fétide, naître de l'hydre régicide, un despote, empereur d'un camp. Tel sur la mer qui gronde, dévore une plaine féconde, et vomit un sombre volcan. D'abord, troublant une île et haute catacombe, il vint, chef populaire, y combattre en courant, comme pour insulter des tyrans dans leur tombe, sous sa tente de conquérants. Il revint pour régner sur ses compagnons d'armes. En vain l'auguste front, sans larmes, se promettait des jours plus beaux. Quand des vieux pharaons il foulait la couronne, sous autant de néant, ce n'était qu'un grand trône qu'ils rêvaient sur leur grand tombeau. Un sang royal teignit sa pourpre usurpatrice. Un guerrier fut frappé par ce guerrier sans foi. L'anarchie, à Vincennes, admira son complice, au Louvre elle adora son roi. Il fallut presque un dieu pour consacrer cet homme. Le prêtre monarque de Rome vint bénir son front menaçant, car, sans doute en secret effrayé de lui-même, il voulait recevoir son sanglant diadème des mains d'où le pardon descend. Lorsqu'il veut, le Dieu secourable, qui livre aux méchants les pervers, brise le jouet formidable dont il tourmentait l'univers. Celui qu'un instant, une seconde, se dit le seul maître du monde, fier, il s'endort dans son néant. Enfin, bravant la loi commune, quand il croit tenir sa fortune, le fantôme échappe au géant. Dans la nuit des forfaits, dans l'éclat des victoires, cet homme, ignorant Dieu qui l'avait envoyé, de cité en cité promenant ses prétoires, marchait sur sa gloire appuyée. Sa dévorante armée avait, dans son passage, asservi les fils de Pélage devant les fils de Galgacus. Mais quand dans leur foyer il ramenait ses braves, au fait qu'il fouait ses vainqueurs esclaves, il invitait les rois vaincus. Ces empires conquis devinrent ses provinces,
Il ne fut pas content dans son orgueil fatal. Il ne voulait dormir qu'en une cour de prince, sur un trône continental. Ces aigles, qui volaient sous 20 cieux parsemés, au nord de ces longues armées, guidèrent l'immense appareil. Mais là apparut l'écueil de sa course hardie. Le peuple sommeillait, un sanglant incendie fut l'aurore du grand réveil. Il tomba roi, puis, dans sa haute, il voulut, fantôme ennemi, se relever, afin sans doute de ne plus tomber à demi. Alors, loin de sa tyrannie, pour qu'une effrayante harmonie frappât l'orgueil anéanti, on jeta ce captif suprême sur un rocher, débris lui-même de quelque ancien monde englouti. Là, se refroidissant comme un torrent de lave, gardé par ses vaincus, chassé de l'univers, ce reste d'un tyran, en s'éveillant esclave, n'avait fait que changer de fer. Des trônes restaurés écoutant la fanfare, il brillait de loin comme un phare, montrant l'écueil au automnier. Il mourut. Quand ce bruit éclata dans nos villes, le monde respira dans les fureurs civiles, délivré de son prisonnier. Ainsi l'orgueil s'égare en sa marche éclatante, colosse né d'un souffle et qu'un regard abat. Il fit du glaive un sceptre et du trône une tente. Tout son règne fut un combat. Du fléau qu'il portait lui-même tributaire, il tremblait, prince de la terre. Soldat, on vantait sa valeur. Retombé dans son cœur comme dans un abîme, il passa par la gloire, il passa par le crime, et n'est arrivé qu'au malheur. Peuple qui poursuivait dommage les victimes et les bourreaux, et se le furent seuls dans les âges. Ce ne sont point là des héros. Ces faux dieux que leur siècle encense, dont l'avenir est la puissance, vous trompent dans votre sommeil, tels que ces nocturnes aurores où passent de grands météores, mais que ne suit pas le soleil.